Яшин. Ассаламу алейкум. Чечена, Австрия, война, тачка, кому снимать. Салам алейкум. ХӀун деш ву, Джоэль? ЧӀогӀа ала, Джоэль, чӀогӀа ала, ца хета. ХӀун деш ву? Хьан цӀе хӀун яра? Джоэль. ХӀун ду шуьга, хьан мама хӀун деш? Хьан мама хӀун деш? Мичахь хьан мама? Хьан йиша мичахь ю? Чохь ю, хӀун деш иза? Мультик ладугӀуш. Мультик ладугӀуш ю? Папин цӀе хӀун ю? Папин цӀе хӀун ю, Джо? Зин. ХӀун ю? Зин. Зин ю. Хаза вуй хьан папа? ДӀахеца. ДӀахеца, со хьа а ма ца. Джоэль. Дийца тӀаккха хӀумаш, дийца, муха ву, Джоэль? Джоэль, хьуна юнадис йитинера? Йитинера. ХӀунда йитинера цо? Далла эхьа барт. Далла эхьа барт, да? Далла эхьа барт, да. Сан барт дӀа хӀунда бакъ ас? Иштта. Иштта бакъ. Ава. Хьо хьенан ву, Джоэль? Эли ву со. Эли ву. Эли ву. Хьо хаьа ца ваша. Хаза дац алийла дерг. Хьайн кӀанта ваша. Хьенан ву? ХӀун ю, Джоэль, хӀун ю? Суьта музыка ю. Джоэль, балча ма хаза. Музыка еза. ХӀотта еза. ХӀотта ца хаьа. А, хӀотта. Дуй баа, Джоэль, дуй баа. Давай, давай. Давай, Джоэль. Алло. Алло. Джоэль. О, Джоэль. Дуй баа, Джоэль. Дуй баа. Юнадис йитинера хьуна? Ца йитинера, ца йитинера? Йитинера. А, дуй баа? Дуй баа? А? Мани зубо. Я, вила. Джоэль. Джоэль. А, вуьйр ву. А, вуьйр ву. Мила вуьйр ву? Со. Со вуьйр ву. ХӀунда? Иштта. Джоэль, ла илаха иллаллах ала. Ла илаха иллаллах Мухаммад расулуллах. Джоэль, хьо нохчий дукха безий? А? Джоэль, хьо нохчий дукха безий? Ца беза. ХӀунда ца беза? Ца беза. Неграш. ХӀунда ца беза, Джоэль? Иштта. ХӀунда иштта? Бурта. А? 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 Буьрка? А. ХӀун буьрка? Ау, ала. Ау, ала, Джоэль, дӀадоьлху. Салам ала, салам ала. А? Ассаламу алейкум, ала. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Давай, да.